Om Swastiastu, rahajeng semeng nuju siang alit-alit Ibu Guru makasami, punapi gatra? Dumogi gatra alit-alit ring rahina mangkin tetep setata kenak rahayu nggih. Nah, sane mangkin alit-alit melajah indik basa Bali punika ngenenin indik wit tembang lagu pop Bali miwah wangun kruna sane wenten ring tembang lagu pop Bali. Nggih, alit-alit prasida resepang tur pirengang becik-becik napi sane katlatarang sane mangkin. Nah, anak-anak, tolong dengarkan dengan baik penjelasan materi yang akan dijelaskan untuk hari ini. Sane mangkin kakawitin antuk tembang utawi lagu pop Bali. Nah, sekarang Ibu Guru akan mulai dari penjelasan tembang atau lagu pop Bali. Alit-alit, pirengin becik-becik nggih. Ngawit warsa 1970, wenten tembang Bali tradisional. Nggih, wenten Bali anyar sane kairingin antuk musik pop Bali. Nggih, jadi berasal dari tahun 1970-an, ya, ada tembang Bali tradisional. Nah, punika wenten atau ada yang disebut dengan tembang Bali anyar atau termasuk ke dalam lagu utawi tembang Bali anyar yang sudah diiringi lagu atau diiringi musik pop, ya. Punika mawinan kawastaning tembang utawi pop Bali. Nah, karena diiringi dengan musik pop dan memiliki atau dinyanyikan dengan menggunakan bahasa Bali, makanya disebut dengan tembang pop Bali. Ya. Lagu utawi gending punika dados kabaos sekar. Nah, jika di Bali, ya, sudah Ibu Guru jelaskan minggu lalu, kalau di Bali lagu tersebut disebut dengan tembang. Nah, tembang punika kabaos sekar atau bisa disebut dengan sekar. Nah, jadi di Bali sekar tersebut ada empat, ya. Ada sekar alit, sekar madya, sekar agung, dan sekar rare. Inggih, asapuniki soroh tembang utawi sekar sane wenten ring Bali punika. Nah, wenten sekar alit sane mawasta pupuh utawi soroh-soroh pupuh. Nah, punika rumasuk ring sekar alit, nggih. Nah, sane kaping kalih nika wenten sekar madya. Nah, sane termasuk ring sekar madya inggih punika luir sakancan kidung. Nggih, sane kaping tiga wenten sekar agung. Nah, sane rumasuk ring sekar agung utawi luir sekar agung punika inggih punika wenten kekawin. Sane kaping empat wenten sekar rare. Nah, sekar rare puniki, sane rumasuk ring sekar rare inggih punika luir gegendingan. Nggih. Nah, mulai dari gending sane kagendingin olih anak-anak ngantos gending sane kagendingin olih para truna-truni ngantos sane sampun kelih. Nggih. Sane mangkin kalanturang antuk luir tembang pop Bali utawi macam-macam tembang yang ada di Bali. Yang pertama itu ada lagu pop Bali utawi tembang pop Bali Ketut Garing sane kakaryanin oleh Emoni Bali. Ya, Ketut Garing yang diciptakan oleh Emoni Bali. Yang kedua ada Bungan Sandat, ya, sane kakaryanin oleh Anak Agung Made Cakra. Nah, punika sampun meninggal, sampun almarhum, nggih. Nah, sane kaping tiga punika wenten tembang lagu pop Bali sane mamurda utawi majudul Don Dap Dape. Nah, Don Dap Dape puniki tidak tahu siapa yang menciptakan. Sane gending Don Dap Dape puniki sampun wenten sane dumun atau sudah ada sebelum lagu yang diciptakan oleh Emoni Bali punika Ketut Garing, nggih, lan Bungan Sandat. Jadi, Don Dap Dape puniki tidak ada pengarangnya. Jadi, kita tidak tahu pengarangnya siapa, ya. Inggih, alit-alit makasami, sane mangkin alit-alit pirengin tembang lagu pop Bali sane mamurda Ketut Garing. Sepupu anak truna maparab I Ketut Garing. Ketut Garing nyeneng di Mengwi, raras cara Kuta, semu cara Batu. Tindak cara Tabanan, tayungané cara Denbukit. Cara Denbukit, nganutin Denbukit, boya tiang boya, tiang wong Kedungu, tiang juru pencar di arep tiangé dungki, dungki cenik, misi bé kepiting, adepa di Klating, banga pipis satak, banga pipis 100, nganggo 100 tikang benang. Kalanturang antuk mirengin tembang sané mamurda Bungan Sandat, nggih. Inggih, sané selanturnyané, sané kaping untat puniki wénten imba conto tembang pop Bali utawi luir tembang pop Bali sané mamurda Don Dapdapé. Alit-alit pirengin nggih. Dapdapé, don dapdapé, lom-lom kadé. Don dapdapé, don dapdapé, lom-lom kadé. Panang, panang biu, panang biu di kedaton. Inggih, alit-alit makasami, alit-alit sampun iwau mirengin luir tembang lagu pop Bali sané mamurda Ketut Garing, Bungan Sandat, lan Don Dapdapi. Nah, sané mangkin kalanturang antuk wangun kruna. Ya, wangun kruna sané wénten ring tembang lagu pop Bali iwau atau anak-anak mencari wangun kruna yang terdapat di dalam lagu-lagu pop Bali yang sudah anak-anak dengarkan tadi. Inggih, sané mangkin alit-alit pirengin pembahasan saking wangun kruna puniki. Manut ring wewangsan kruna basa Bali, kruna punika kapolih dados 11 soroh. Nah, jadi sesuai dengan wangun kruna atau kedudukan kruna basa Bali, kruna punika kapalih dados 11, jadi dibagi menjadi 11 soroh. Nanging yéning analisis ring tembang Bali punika jaga nlatarang. Nah, jika anak-anak analisis sesuai dengan lagu, tembang iwau atau tembang yang tadi, anak-anak menemukan kruna aran, kruna kriya, kruna lingga, kruna tiron, kruna polah, lan kruna dwi lingga. Inggih, sané mangkin Ibu Guru jaga tlatarang siki kaping siki, satu persatu dari wangun kruna sané wénten ring tembang pop Bali punika. Nggih, sané kapertama, alit-alit pirengin kruna aran punika kruna sané nyinahang aran barang. Ya, kruna aran itu sama dengan kata benda utawi kruna aran pateh tekén kata benda. Nah, contoh sané kapolihang atau yang didapat dari tembang pop Bali yang tadi anak-anak dengarkan tadi, yaitu ada kata benda dungki, pucuk, sandat, don dapdap, dan panak biu. Nah, itu merupakan sebuah benda, ya, kruna aran atau kata benda yang bisa dipegang dan bisa juga kita lihat, ya. Nah, yang kedua itu ada kruna kriya. Ya, kruna kriya inggih punika pateh tekén kata kerja. Nah, kata kerja ini ada yang aktif dan ada yang pasif. Ya, jika di dalam bahasa Bali, kruna kriya punika wénten kruna kriya lumaksana lan kruna kriya linaksana. Ada kata kerja aktif dan kata kerja tidak aktif. Nah, contohnya, kruna kriya lumaksana punika inggih punika kata kerjanya mendapatkan imbuhan nyemenenga. Nah, sesuai dengan tembang yang sudah anak-anak dengarkan tadi, nah, contoh kruna kriya lumaksana punika wénten nganutin. Nganutin itu kata dasarnya itu adalah bisa mengikuti, ya. Mengikuti merupakan sebuah kata dasar yang menunjuk kata kerja. Ya, nganutin kata dasarnya adalah anutin, nginutin, ya, mendapat awalan nga, ya, atau mendapat anuswara nga. Terus kemudian nyeneng, kata dasarnya itu adalah meneng. Meneng itu artinya berdiam, ya, melakukan sesuatu yaitu adalah diam, ya. Terus mengempok, ya, mengempok kata dasarnya empok, yaitu adalah artinya memetik, ya, empok kata dasarnya, ya. Terus kemudian kaentungang, ya, mendapat, kata dasarnya itu adalah entung. Ya, nah, kata dasarnya entung punika, nah, Ibu di sini salah menempatkan, ya. Entungang itu adalah linaksana, ya. Selain dari mendapat kruna polah utawi anuswara nyemenenga, dia tidak termasuk ke dalam kruna kriya lumaksana, ya. Yang selanjutnya ada magending. Ya, kata dasarnya adalah gending, melakukan suatu kegiatan yaitu bernyanyi, mendapat awalan utawi anuswara ma. Ya, yang selanjutnya, yang kedua ada kruna kriya linaksana, yaitu kata kerja tidak aktif. Ya, yang contohnya itu adalah gendingan, kata dasarnya gending, yaitu mendapat akhiran an. Ya, yaitu melakukan sesuatu. Contoh dalam kalimat adalah gendingan ané kagendingin olih I Putu Suri melah pisan. Ya, jadi dia melakukan sebuah kegiatan bernyanyi. Ya, dia mendapatkan akhiran, yaitu kruna kriya linaksana atau kata kerja tidak aktif. Ya. Kemudian tayungane. Ya, tayungane itu dia mengayunkan artinya, ya, artinya mengayunkan. Tayungane adepa. Nah, ini merupakan kata kerja tidak aktif atau kruna kriya linaksana. Ya, kata dasarnya adalah adep mendapat akhiran a. Ya, terus kemudian entungang. Nah, inilah dia termasuk ke dalam linaksana. Ya, empoka, ya, kata dasarnya empok, ya, dan gendinganga. Ya, jadi kruna kriya linaksana, ya, ciri-cirinya adalah dia memiliki akhiran. Ya, dia memiliki akhiran. Sudah, anak-anak? Nah, selanjutnya ada kruna lingga. Nah, kruna lingga ini pateh teken kata dasar, ya. Jadi, kruna lingga inggih punika kruna atau kata dasar, ya. Contohnya gending parab yang sebelumnya adalah maparab, kata dasarnya atau kruna lingga adalah parab ganti. Ya, tadi di nyanyian, ya, atau di lagu pop Balinya ada gumanti. Ya, kata dasarnya adalah ganti mendapat seselan um. Ya, ada anut, ya, berasal dari kata nganutin, bisa anut, ya. Selanjutnya utawi selanturnyane punika wenten kruna tiron. Nah, kruna tiron puniki kruna sane polih pangater, seselan lan pangiring. Nah, contohnyane punika wenten maparab, kagendingan, lan miwah sane lianan, alit-alit prasida rereh ring tembang iwau. Nggih. Nah, sane kaping lima nika wenten kruna polah. Nah, kruna polah puniki kruna lingga sane polih pangater anuswara nyemenenga. Ya. Nah, tadi Ibu Guru sudah menemukan salah satu atau contoh, satu contoh, ya, kruna polah. Ya, punika wenten ring lagu utawi tembang pop Bali Don Dapdape. Ya, punika wenten kruna tembe. Ya, yening kapolahang dados nembe. Nggih. Inggih, selanturnyane punika wenten kruna dwi lingga. Inggih punika kruna lingga sane kaping kalihan. Nah, kruna dwi lingga puniki wenten pahannyane punika wenten limang soroh, nggih. Kruna dwi sama lingga, wenten dwi samatra lingga, wenten dwi maya lingga, wenten dwi purwa lingga, miwah dwi wesana lingga. Nggih, nah, ring tembang punika taler wenten sane madaging dwi lingga, wenten sane nenten madaging, nggih. Nah, contoh dwi sama lingga inggih punika cenik-cenik, gede-gede. Ya. Jadi, kata dasarnya itu diucapkan dua kali, ya, dan memiliki arti satu. Dia memiliki arti kata dasar atau kata kruna lingganya yang pertama, dia memiliki arti, dan kedua, jika diucapkan dua kali juga memiliki arti. Terus yang kedua ada dwi samatra lingga. Nah, contohnya itu adalah truna truni yang tadi ada truna truni di Bungan Sanat, ya, di tembang Bungan Sanat. Terus asah dan asih, ya. Yang ketiga atau yang selanjutnya ada dwi maya lingga atau kruna dwi maya lingga. Contohnya, diucapkan sekali, dia tidak memiliki arti. Jika diucapkan dua kali, dia memiliki arti. Contohnya, lum-lum, dap-dap. Ya. Terus, contoh yang lainnya, misalkan anak-anak bisa cari di contoh yang lainnya, ya. Ada kata katang, ya. Jika diucapkan sekali, dia tidak ada artinya. Kalau diucapkan dua kali, ada katang-katang. Ya, yang selanjutnya ada dwi purwa. Nah, contohnya itu adalah kukuhin, ada tadi. Contohnya adalah kakukuhin itu, ya. Terus yang selanjutnya ada dwi wesana. Dwi wesana punika contohnya pakenyit-nyit, paketel-tel, pakecos-cos, ya. Itu contoh dari kruna dwi lingga, ya, atau contoh-contoh dari berbagai macam kruna dwi lingga. Ya, anak-anak tolong perhatikan dengan baik, anak-anak catat di buku catatan bahasa Bali anak-anak, ya. Inggih alit-alit makasami, wantah sapunika dumun peplajahan materi ring rahina mangkin. Anak-anak utawi alit-alit makasami prasida catet materi sane sampun katlatarang iwau ring buku catatan basa Bali alit-alit soang-soang nggih. Sane mangkin Ibu Guru pacang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.